RNI zimmadar ókkolor beca beci cúkuriya de ki, tuáñra aijja 6-7 bosór, 8 bosór lóti dóriyaré bentaha kucíc goijjó, decór bútore yó, hár farar mazé, endilla refuji kemot, endilla muktalef zagar mazé. Te tuáñra de asé mani gom gorí de asé mani kurbani diyó, wokto diyó, thaim diyó, kúfiya kúfiya hóbor ókkolore de asé mani zanai diyó. Aró de asé mani mozid onora ham goríbolla buli aró onorattún de asé mani step lowa foribó. Taki de asé honnantún honnan mazé hone hondilla fitina gorédde yián, yián de asé report foóñsi fara foribó. Te report foóñsile, bála bála update wala report ókkol foóñsile, hín de asé mani Bangladecor government ore, Saudi government ore, endilla zaga zaga de asé department ókkolore foóñsa zaibo duwa. Hín hone hone gorér, honna honna gorér, hontu hontu gorér, hondilla cókolor mazé gorér. Hín beggún inform don sawa. Hín inform dile na, ala híntu de asé mani ubaiye ibare inform dibo, híbaye amot ore dibo, híntu ore dibo. Elen UN foijjonto fura duniya ga ura de asé fitina gorí ókkol, golot gorí ókkolor de asé mani information beggúlla de share hon sa. Te tuáñra ya eddur foijjonto gorí fariba, aró gorí fariba. Aró gorí fariba. Afsus óiye de ki, muckil óiye de ki, koumor ulama ókkol, koumor danicwar ókkol, koumor politician ókkol, koumor de asé mani buzé de manúic ókkol, mushtaraka andazor mazé ham nái. Sobse boro de asé mani fitina goríyar source óilde social media. Hás gorí de asé mani añárar koume de asé, kessú Pakistanor koume, endilla Bangladecor mazé fitinar de asé afsha gorédde, fitinar de asé mani féladde, e bana social media WhatsApp or zoriya. Mani WhatsApp or zoriya jihad no gorí ar jihad goijjé buli hoór. Social media r zoriya larái no gorí ar larái goijjé buli hoór. Ar hín hono eddin ebbar hoódde no, musalsal hoódde yián tuna. Híndilla social media r zoriya hánna gane golot hóbor ekkán roi buli hoór. Hóbor ziyán sóiyi asé yíanore nocor no gorí are golot hóbor ekkán hoór. Zar bote tete, héçe hono leká no forer, fora no forer, nizor muk loiyaré, hotá ókkol kúli kúli diyaré, Arkanor bútore fitina gorer, refuji kemot fitina gorer, duniyar de asé enhái alomor mazé fitina gorer. Rohingya koumor society r mazé. E fitina goredde hínore, hítarar mukabela gorí faron nan. Koumolla buli ar yián de bentaha fori zai yián. Ulama ókkolottún de asé mani yián zimmadari buza foribó. Ze fitina, ze biyaram ba koumoré dháli diye, íba keéngorí kola kamao. Koumor mufti ókkolottún, koumor ulama ókkolottún, koumor mastor ókkolottún, koumor juwan ókkolottún, koumor maiyafuaindóttun, hár tabkar maincóttun. E fitina íba hótom óibolla buli are, yá to kucíc boóut óiye, aró boóut beci kucíc ókkol ói foribó. Take Naypyidaw ola, Bormar military ókkol, agent ókkole fitina íbar sobok fa fán. Duniyai zana fán. Fitina bas gorí ókkolor sáñta hondilla de yián duniyai zana fán. Híndilla dhotiyaré tíya foribó. Híndilla mozbut ham gora foribó. Cúde bana, bana uçí cókolor mazé háñtiyar uggúa dóri, ze háñtiyar hañsá dana uddá nái. Mane, 5 minit larái gorí no faribó. Híndilla háñtiyar hudun dóri are, jihador nam diyaré, zibá niki koumoré sukban diyaré, cakma diyaré, dúka diyaré, zin gorér, in fitina de asé mani homaibólla. Ki gora foribó? Holom loi joddu-jahad gora foribó. Zuban loi joddu-jahad gora foribó. Thaim diyaré joddu-jahad gora foribó. Mal loiyaré joddu-jahad gora foribó. Zan diyaré joddu-jahad gora foribó. Edda hottú batelor mukabela goron, odin hoilam fán batel hoóde íba ducmonottú aró hótara. Zibá musolmanottún batel firkawari guruf ókkol uçé, fitinabaz guruf ókkol uçé hín Yohud Nasarattu aró danger, beci boro hótara. Zedún Islamor mazé nuksan foóñsaiye, hín beggún de asé nizor musolmanor bútottún agent boniyaré, batel boniyaré, agent boniyaré, proxies boniyaré nuksan foóñsaiye de. Hétolla koumor bútottu zibá niki batel ókkol uiththé, koumor bútore zin niki fitina gorí ókkol uiththé, hítararé tuáñra híyan cúço ham buli kiyólla buzór yián? Híyan cúço ham no, yián bout boro ham yián. Híyanolla buli aré fura duniyar musolihin ókkole kurbani diye. Fura duniyair mazé aimma ókkole kurbani diyé, fura duniyair mazé mujahidin ókkole kurbani diyé, fura duniyair mazé ulama ókkole kurbani diyé, fura duniyair mazé lekói ókkol, kateb siyasi ókkole kurbani diyé, fura duniyair mazé siyasi muhallilin ókkole kurbani diyé. Fura duniyair mazé híndilla batel ókkolor mukabalar mazé híndilla de asé rosul ókkole kama hókku de asé mukabala goijjé tará. Batel hoóde hín, híyan cúro no híyan. Batel hoóde hín kuffarottú aró danger, muchrikinottú aró danger, ciyinottú aró danger, budinottú aró danger. Zibá aijja koumor bútore fitna bas uçíyaré, batel uçíyaré, zibá niki de asé mani fura din hótom goijjé de goijjé, jihador nam loiyaré, fara hótom gorí félaiye, masajid hótom gorí félaiye, madrasa hótom gorí félaiye, fura koumor zindigi hótom gorí félaiye, nationality hótom gorí félaiye, fura koumor tamam háyatore bodoli félaiye, roddo bodol gorí félaiye. Sirif batel ókkol uçánor doriya, fitna bas ókkol uçánor doriya. Koumor de asé mani zindigi dorbodor gorí félaiye. Zodi iya edún de asé mani emtihan, edún musibot, edún azmaic, endilla batel ókkolor sáñt diyaré, fitna bazor sáñt diyaré, aijjó zodi aró zodi tuáñra ín goródde óile, aijjó zodi dotiyaré mukabala no goródde óile, tuáñra entezar goró, koumor bútore aró bout tuáñrar halot hóraf óibo aró. Ziín soler ín koumolla cúra masala no hín. Añára uggúa bewasail koum. Duniyair mazé honó kisímor háisiyot nái de koum. Híndilla koumolla buli ar eto boro fitna uçón. Eto boro de asé mani fitna goré de manúic ókkol uçón. Fitna goré de mastor ókkol uçón. Yián cúra masala no, yián bout boro challenge asé. Yián Mokadde Borma loi mukabala goróttu aró héttu aró hótarnak challenge asé yián. Yián note gorí rakó ucit yián. Ducmone bóriye. Hítara ham diyé de hamor uore afosor mazé koume ki gorér? Maramari der, fitna gorér, hoijja gorér, galali gorér. Yián cúro fitna no yián. Endilla zodi musalsal ar hoó bosór tákile, koumor de asé mani endilla hálot zaiboi de, onora ar control de gorí no faribá. Etolla onorattún ehsas goron sa, onorar zomir de asé ziyata on sa, onorar tamam de asé mani kurbani ókkol don sa, to kurbani no dile ín kengori ham ói zaibo?